Y en la otra acepción del término, el narrador implica ese tono de Gonzalo y la idea, por supuesto, muy provocadora de la usurpación, porque efectivamente la sensación de los escritores en relación con sus textos, el no encuentro, la no coincidencia, el no isomorfismo entre la persona y el relato, digamos, llevó a formular esta instancia, la instancia del narrador. Pero el narrador como una figura literaria, como una figura semiótica, como un hecho de palabras. Es decir, la persona que inventa una historia la construye en un discurso, y al construirla en un discurso se produce una instancia que enuncia ese discurso. Y en ese sentido hay una sensación de usurpación, hay una sensación de que una manera de hablar se hace a sí misma, de que una persona es utilizada para que una manera de hablar sea consistente. Y entonces, así mismo como es propuesto por la narratología un concepto como el del narrador, por supuesto no solamente por la narratología, pero digamos, es como el lugar a donde terminan esas reflexiones, así como se postula una figura de palabras que es consistente a pesar del escritor, así mismo se postula, por ejemplo, un narratario. Es decir, que el juego de las palabras se constituye como en un mundo independiente de nosotros, porque, y creo que tiene que ver con el título del texto de Gonzalo, porque es como si las palabras se dirigieran a sí mismo, el narrador se dirige al narratario, sería como la consecuencia, porque no podemos plantear que hay un narrador que es hecho de palabras y que se dirige a nosotros, los lectores históricos. Si alguien está hecho de palabras, solamente puede dirigirse a alguien hecho de palabras, y ahí están esas dos figuras del narrador y el narratario, para hacer unas explicaciones que no sé para qué sirven, porque en realidad lo que me parece interesante de esa postulación, digamos, casi que teórica, sería como la posibilidad de vivir la experiencia de una temporalidad representada a partir del intento de darle al discurso una consistencia que lo trasciende a uno como escritor.